Аллагь سبحانه وتعالى Муса пайгъамбардихъ галаз, عليه السلام, сад лагьай сефер рахайла, икӀ лагьана: Я Муса, за вун инсанрикай хкягънава пайгъамбар яз, яб це за вуч лугьузватӀа. Ахпа икӀ лагьана: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Гьакъикъатда зун Аллагь я, залай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь авач. ГьакӀ хьайила, анжах тек заз ибадат ая ва зун рикӀел гъун патал капӀ ая. Вуч лагьана? Зун рикӀел гъун патал капӀ ая. КапӀ Аллагь Таала рикӀел гъун лагьай чӀал я. ГьакӀ хьайила, вуна вуч лугьузватӀа, вуч кӀелзаватӀа, ваз чир хьана кӀанзава гьа. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. ГьакӀ хьайила, Фатигьа дуьз кӀелна, мана чир хьана кӀанзава, аттагьиятдин рукуъда, саждада вуч лугьузватӀа. Ва гьакӀни алимри лагьайвал, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, купӀун къене ирид чка ава дуьа ийидай. КупӀуниз гьахьна, الله أكبر лагьайдалай кьулухъ Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, икӀ лугьудай тир: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. Абу Давуда ва Тирмизиди риваятнава. Ва идалай кьулухъ Аль-Фатигьа кӀелзава. Аль-Фатигьа дуьз кӀелна, мана чир хьана кӀанзава гьа. Ана Аллагь Тааладин тариф ва шукур ва юкьвалай анихъ вири дуьа я гьа. Фикир це: إياك نعبد وإياك نستعين. Я Аллагь, анжах тек са ваз ибадат ийизва ва анжах тек са вавай куьмек тӀалабзава. Ахпа лугьузва: اهدنا الصراط المستقيم. Я Аллагь, чун дуьз рекьел гъваш лугьуз дуьа ийизва эхирда кьван. Ва адалай кьулухъ ваз чидай сураяр кӀелзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди йифен кпӀар ийидайла, яргъи сураяр кӀелдай тир. Ва сурун, жегьеннемдин азабрин аятар атайла, Аллагьдивай тӀалабдай тир абурукай хуьн. Яни гьа арадан дуьа ийидай тир. Им кьвед лагьай чка я дуьа ийизвай. Ахпа الله أكبر лагьана рукуъдиз фейила, фарз я са сефер лугьун: سبحان ربي العظيم. Пак я, нукьсансуз я виридалай чӀехиз Рабби. Ва и سبحان ربي العظيم пудра лагьай сунна я, гьадалай пара лугьуз жеда. Ва адалай кьулухъ и дуьа я, вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичин уьмуьрдин эхирдай гьамиша гьи дуьа авурди я. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Гьелбетда, и къенин тарсуна рахазвай ирид чкадал ийизвай суннада атанвай дуьаяр, ибур фарз туш гьа. Фарзди Фатигьа кӀелун я, текбирар я, سبحان ربي العظيم، سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد، سبحان ربي الأعلى, кьве саждадин арада رب اغفر لي, аттагьият, салам гун ва гьабур я. МуькуьбуР вири сунна я гьа. Ахпа سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد лагьайдалай кьулухъ лагь, сунна я, حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه лугьун. Ва адалай кьулухъ ихьтин дуьани атанвайди я. ЛагьайтӀа хъсан я: ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Имам Муслима риваятда атайвал лагьайтӀани жеда: اللهم لك الحمد ملء السماء وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم طهرنا بالثلج والبرد والماء البارد. اللهم طهرنا من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الوسخ. Ва гьакӀани сунна я, витр ийидайла, سمع الله لمن حمده лагьайдалай кьулухъ кьил хкажайла, къунут дуьа авун. Лугьузва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин хтул тир Гьасан ибн Алиди رضي الله عنه, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичиз витрдин къунутда и келимаяр чирнай лагьана: اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. Имам Абу Давуда риваятнава. Идалай кьулухъ суннада атанвай бязи дуьаярни гелягь хъувуртӀа машат авач, амма вун имам яз хьайитӀа, пара яргъияр ийимир. Ахпа идалай кьулухъ саждадиз физва. Сажда виридалай пара дуьа ийизвай чка я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء. Виридалайни вичин Раббидиз мукьвал жезвай вахт саждада авай вахт я, гьа чӀавуз дуьа пара ая. Вуч лагьана? Дуьа пара ая. Хъсан я Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдилай атанвай дуьаяр хуралай авуна гьабур лугьун хьана, гьикьван кӀантӀани. Ва гьакӀани жувалайни гафар, тӀалабунар жеда. Амма арабдал хьуй. Арабдал хуралай жезвачтӀа, кьвед-пуд дуьа чир ая арабдал, мана чирна, гьабур тикрар ая. Месела, سبحان ربي الأعلى, са сефер лугьун фарз я, яни вине авай зи Рабби пак я, михьи я, нукьсансуз я. Ахпа سبحان ربي الأعلى пуд сефер лугьун хъсан я, сунна я ва гьадалай артух гьикьван кӀантӀани лугьуз жезва. Адалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьамиша тикрарнавай дуьа гьам хьтӀани чир ая. Яни араб чӀал чизвачтӀа, гьа и дуьа хьтӀани чир ая. Лугьузва Аишади رضي الله عنها, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди дуьньядилай фидалди гьа гафар тикрар авурди лугьузва рукуъда ва саждада. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Мад тикрарзава. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. Ахпа кьве саждадин арада лугьун фарз я, гьич тахьай, اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لي. Ва суннада атайвал, и гафарни артухар хъия: اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني واهدني وارزقني. Имам Тирмизи ва масабуру риваят авурвал. Ва гьакӀани аттагьиятдин мана чир хьухь гьа, ам Аллагь Тааладиз сана, шукур, тариф я. Ва гьакӀани дуьаяр авада къене. Адалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз салаватар гъваш. Эхирда кьван, كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم лугьуз. Ва адалай кьулухъ салам гудалди виридалай хъсан дуьа ийизвай вахт я гьа ара. Лугьузва Абдуллагь бин Масуд лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичиз ташагьгьуд чирна, эхирдай вичиз икӀ лагьаналда. Яни ташагьгьуд кӀелайла кьулухъ, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم салаватар кӀелайла кьулухъ, ахпа вичи вичиз хкягърай, гьи дуьа хьайитӀани авурай. Лугьузва Алиди رضي الله عنه, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди капӀуни ийидай дуьа тир: اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Имам Муслима риваятнава. Ва гьакӀани имам Бухариди риваят авурвал, Абу Бакр Сиддикь رضي الله عنه Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз икӀ лагьай тир: يا رسول الله، علمني دعاء أدعو به في صلاتي. Заз ахьтин са дуьа чир ая, за капӀуна гьа дуьа кӀелдайвал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: лагь: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Я Аллагь, за жуван нефсиниз пара зулум авунва, яни гунагьар авунва, валай гъейри залай гъил къачудайди авач, вуна залай гъил къачу, заз регьим ая, гьакъикъатда вун гъил къачудай регьимлуди я. Фикир це, Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вичин виридалай мукьвал дуст тир Абу Бакр Сиддикьаз чирзавай дуьа ква. Абу Бакр Сиддикь малаикрилайни афзал ва гьакӀани пайгъамбаррилай кьулухъ дуьньядал виридалайни афзал ва виридалайни чирвал авай инсан я. Вичи вичиз хкягъзавач дуьаяр. Са бязибуру вичи вичиз кӀандай дуьаяр ийидайвал, пайгъамбардивай чирзава, за вуч лугьун заз капӀунал. Ва гьакӀани фикир це, Абу Бакр Сиддикь аку, виридалайни гунагьрикай яргъал инсан тир пайгъамбаррилай кьулухъ, гьадаз чирзавай дуьа аку: إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. Я Аллагь, за жуван нефсиниз пара зулум авунва, гунагьар авунва. سبحان الله, бес амайбуру вуч лугьурай? Фикир це, вичин дуьа кьабул хьурай лугьуз ада гьихьтин гафар чирнаватӀа: اللهم, яни Аллагь Тааладин тӀвар кьуна мукьув агатзава. Ахпа хиве кьазва вичин нефсиниз зулум пара авунва лагьана. Ахпа лугьузва: я Аллагь, валай гъейри залай гъил къачудайди авай туш. Заз регьим ая, залай гъил къачу. Эхирда мад Аллагь Тааладин кьве тӀвар кьуна тавассул ийизва, яни ара кьазва, мукьув агатун патал, чалай гъил къачун патал. إنك أنت الغفور الرحيم. Гьакъикъатда вун الغفور الرحيم я, яни пара гъил къачузвай регьимлуди. Ва гьакӀани Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисра Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди и кьуд чӀинкай хуьн Аллагь Тааладивай тӀалаб ая лагьана эмир гайи тир. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Яни, я Аллагь, за вавай куьмек тӀалабзава жегьеннемдин азабдикай хуьн, сурун азабдикай хуьн, дуьнья ва кьиникьдин фитнедикай ва эхир заманда акъатзавай Дажжалдин шардикай хуьн. Ва маса дуьаяр авуртӀани жеда, эгер чиз хьайитӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдилай атанвай риваятрай. Ва эхирдай, салам гудайдалай вилик гьамиша и дуьа ая. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди весият авуна Муазаз, и дуьа тамир лагьайди я, са чӀавузни терг ийиз тахьуй гьа лагьана весият авурди я. Ва амани: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Я Аллагь, вун рикӀел гъиз ва шукур ийиз ва ваз хъсан ибадат ийиз заз куьмек ая. Яни и дуьайри къалурзава хьи, эй инсан, вуна ийизвай ибадатар Аллагь Тааладин куьмекдалди, гьадан тавфикьдалди ийизвайди вуна, ви алакьунарал ваъ. Ва идалай кьулухъ салам гузва. Гьелбетда, салам гуйдалай кьулухъ суннада атанвай зикрияр авазва. Ва и за авур кьван дуьайрин там таржумаяр «Крепость мусульманина» ва я лезги чӀалал «Мусурман къеле» ктабрай гьанрай чир жеда. Дуьа ийизвай чкаяр шумуд хьана чаз? Ирид. Алгьамду кӀелдалди, гьелбетда, Алгьамду вични дуьа я. Алгьамдулай кьулухъ йифен капӀара кӀелзавай сурарин юкьварилай, рукуъда, рукуъдай хкаж хьайила, саждада, кьве саждадин арада ва гьакӀни аттагьият кӀелдалай кьулухъ салам гудалди. Ва гьакӀни инсанди гьамиша рикӀел зикр хьана кӀанзавайди я. Дастамаз гватӀани, гвачтӀани, ацукьнаватӀани, къарагънаватӀани, физватӀани, машин гьалзаватӀани, сив акъвазиз тахьурай гьа стхаяр, зикр ая. Зикр женнетдин къелемар, тарар я. Ва Аллагь Тааладивай за тӀалабзава жи уьмуьр берекатлу авун ва эхирдайни а авунвай зикририн тарар, бустан, женнет Аллагь Таала чаз къисметрай. Амин. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.